Akhulumkha joto kokhorang nai tonai khapni takukti bukuk te chini salbrum no sungno soyawi nai tongnai sini joto takukte bukuk songno utini jung phaisok paijak chini Don Bosco je church nok haikaba girja nok je Nandonogorni auxilium rung nok ganani othai sungtini phaisok paijak
Tini chini kokhoran tim oro phaisa koimani yagolo jeng obahai samong butang nukha je oroni kwbangma obahai samong tangnai ba omo Christianni je samong butang tangnai rok borok jotono faile phule nanglai luai jiwi tonglayo jotono hohom dodom khlai ani uklok buskangon ani uklok nugui numan khna borok oro stage hai ka ba dang sawo tangai tongo naitho thok khlai oro satai klai bisi brum no borok ni o auxilium gan auxilium school hai ka ba rungnok gan awo borok bisi brum no hohom dodom khlai palayo chini hasteni ingoi hai ka ba kwbangma mo hai thaini ingoi je tin tripa hasteuni belaino kotor kokhni sini jak o thai orono bisi brum no palai jago je chini o thayo je 2022 no je lamsogoi father hai ka basini Jisu Christ no bini asaima sal ko thar sal no borok ruk sawi musalayo sablayo chak thoksa layo obahai kino borok bisi brum no palai lai phayo tei tabuk jeng kathang mangfli khana hangkaino 25 December tar mane no chini 25 December chini Jesus Christ je bin asaima salno rogoi jotono hohom dodom khalai falai layo tei tinin obon bising rok tei chini jago korikha tei 8 घंटा हाइकाबा 8 hours ni yaglono ungnani thangai tongo to oboni yaglono bor oro palia kholaya khlai jotona samung tanglai tongo kebo selela ya khrai palbaksa khlai luai jiwi tongo naitha tok khlai tei jungti buyang buskang ro thangai naine tinin bor o luai jiwi tong mani busuk jorotui luai jiwi tong tei satai klai chini 2020 je lai thangnai bisi chini bege beleno salpo som je chini haste te haktor gunangai chini je corona virus bai sing kobul jagai bemar je bemar bai sing kobul jangmani bagai sing jottono ore porai nanglai jak haini bagai kotor chikon khe palai lai manya phano taklai bisile 2021 ni yagolo tabuk 2022 no borok lam songnai obni yagolo borok tabuk truk khlai je chini corona bemar haikap chini o corona virus rok truk hakjal ngmani bai borok truk tabuk tebo sengsanani thangai tongo phia jotone thanino surimung je borok bo surimung je faini salo omo hai sal kosum salok tai nungani ta angthum hinai tamni hinba corona virus haikap omo hai jingjalok phaika hangkai chini bagai belaino belaino jung tongke sebo chini hasteni jotto lukurok tam nihma chini haste to belaino chini kurishano khungbango kami amchai bisingo tongloi tongnani samong butang tangai sanani belaino tongke sebungo to chungtine faisok baijak jotono happy new year ni lam songnani borong je christmas merry christmas no tiyei nandanagar rungnok ni je auxilium rungnok ni je ganawa Don Bosco Paris rungnok haikaba o borni gijanok Don Bosco Paris nandanagar jotono no borni bukhaktui bo luai jiwi tongo naitha toklai nogui naman khanrok srai khlai sini kokhorang ni mangpri ni bisingtei singte ayang buskang ro thangai sing saitok nai borni naithok je sanamui tongmani obo borni bagai jemon chini bahai kwbangma thairogo palaijaktino hindu ni palaijaktino musulman ni palaijaktino christian ni palaijaktino borni yo christian khlai borni jotto hamdadom khlai tinini o bisi kitalo lam somnani bagai borok palailainen bagai jottono saitok laijak to jengtebo buskango thangai nai chini logirui tongde Kawni ta khokte buksong chung tabu obo hai khlaino faisok paika je sini Don Bosco rungnok haikaba sini je auxilium rungnok buskangni je binganani je church nok haikaba girja nok haba bongni je girja nok hol bisingo to obon bisingo bor belaino naitho tok khlai jotono luai jui tongo naitho tok khla salni bisingo no oro hohom dodom khlai falai jaknai kwbang ma program phai o thayo phai manjak phaine te jotono toksa thokhlai borok oro lam soklaine norok nugui man khna srai chini kokhorangni mangfili bisingtei khlai jotto lukurok noro hohom dodom khlai christian bongchuni haikaba christian dormoni lukurok phai jotono tokhlai oro lam soklaine bisi burumno
jotono aro tong tok sa tok lai jotono nogrum sabrum abang ketui hai ke ba bahai kebang obai kethar ba mohai cha thok ba mohai ke tong thok lai mosalai rusub lai borok tong thok palai lai to obai khene tabu o jaga srai ke borok naitha thok lai falai tongo u ani bukhago norok nugui man khana srai borok jotono luai jui tongo je naitha thok khanani pandano tebo naitha thok lai palai nani bagai tam thema chini je lai thangnai sal chini 2020 chini corona virus hai ke chini corona ni bagai jengjal angmani bagai tebo taklai bisio 2021 no borok tibo phaini salo tibo lamsona bagai naitha tok lai borok joga lai tong lai jotono naitha tok he otini khanani pandano borok naitha tok he tlangnani bagai jotono paile holia nanglai jak joga lai tong layo khanani salno borok tibo naitha tok lai tlangnani bagai Mashallah,